Irpov-aq, video tav-eu aernaeq luf lar. Aqpur mirlof nawr aqjanq daef nya nga, puqle dzoer nar dawqcawq maqpur mawf nga. Byav-eu tiqjawr jawrshar deuq ma lawr, ngaq dui aqkaqzaq deuq, ngaq dui cawq mirnuir jeq lawr. Ngar video tav nae lawr, lmq-eu heu YouTube lof maqaer, Facebook lof maqaer lawr, baba hawsher aer doe lmq heugeuf lawr. Aqgeu hmq nae tav nga-aer aqdui aqnyir tiqkawv lof-aer lawr. Aernaeq lar, aernaeq naeq luf lawr nymr pav lawr. Aernar, ngar janr-eu video lawr, hmq-anr lawr, aqyuif nyir lawr. Aqsur dawq gui nar, KineMaster gui-a lawr. Heu maqanr nar ghae aqdui maqtir tanqtaq lawr nga ngeur nar, gui Play Store ghae urler dawqluf nya mae lawr. Heu dui pi nga nar dov-a mae lawr. Heu boftaq jav heu dui lawr. Urler nae aqyuif nyir jawr-aer aernaeq nya lawr. Glae ghae janr-a lawr. Pov-kar-tir ngar ngeur nar ngar-iq aqyawf hmq nae janr taef-a lawr. Janr taq jav dov-a lawr. Yawbae nae smrt aer maeqnaeq nya lawr. Aqyawf media laer taq mi yawbae video lar video aqdui video lir-a lawr, geu hmq geu-aer smrt hmq lir-a nae lawr. Ngeur paw siqpav kawv taef nawr. Aqyawf nar heugar heutsanr laer aqdui hur uqdav par le lawr, aqgeu ni nga. Heudur uqdav par le lawr, aqyuif nyir-a. Aqyawf bae nae aer maeqnaeq nya lawr. Heukur nar, layer kur mae lawr, ler nga. Hur teuq hur aqgeu hmq nawq-a khartawv kav lawr, nawq-a khartawv kav hmq hur lir-awr dov. Smrt yur ngar hmq lir-anr nae lawr. Tov laer lawr. Aqgeu hmq aqgeu huiq-aq nawq-a kanav par le taef lawr. Nawq-a tiqtawv kav nawr. Armur bi nya nya, armur bi nya mae lawr. Kurbar kawq irkeuv nya, jirgaer kawq irkeuv nya mae lawr. Lawr. Ni haerdov-a lawr-aer pavdav le lawr. Aqnawq-a hur nawq-a lawr, aqgeu jeq geufmawf nya-aer, aqgeu hur geufmawf nya-aer aqduimaf, smrt aqduimaf baba ir-aer tar-eu neu, jaceuq nyir dawqdawq zaqgaer taq maeq-aer aqjeq maeq-aer lawr, taq nga ngeur nar, laer janr nav nya mae lawr. Teuler tanr nga ngeur nar heu karaoke-anr lawr heu-a lawr. Karaoke canr le nga, dui peng canr mawf le nga nya ngeur nar karaoke ghae peng canr mawf nya ngeur nar, heu-aq, aqkar pov lawr. Irpov-aq, video tav-eu aernaeq luf lawr. Aqyuif aqnyir jmq yawcawq maernmr jmq geujeq geufmawf nya-aer peng janr-anr geufmawf nya. Ngar hur, nawq-a yawcawq hur nae tartawf-anr le geufmawf nya-aer nga ngeur nar, teugaer narhaq nya mae laf, ghawq-eu comment nae naqkar pov aernaeq par naeq ma laf, geujeq geujeq-aer janr-a, aryaer heuyaer nae tav le lawr. Hur tav maeq-aer, video tav maeq-aer aqjeq maeq-aer lawr. Hur-iq janr nya mae lawr. Khawf-eu garpov par aernaeq par naeq ma aqyuif aqnyir jmq-a lawr. Nar, aer taef-a lawr. Aqsur aqli-aer tawrlar sar-iq siqgeu mae-aer maqsiq nya jmq. Ngaq-euq sawr aqkhaq nuijer ghae ur-a nga ngeur nar, tirtav lawr. Garpov paw ngar aqjeq jeq garkawv janr mae-aer, ghae bi dovlar nar, maqbi par jeq lawr. Ghae bi tirtav taq nga ngeur nar lawr, aqyuif aqnyir lawr. Shar ja taq-eu tirtav taq nae lawr. Ngeur nar haer taef ma.